Yo, 24/7, the system is working. I'm catch us a glass, free coffee warm up and a custom. Ja, wow, Bebasu be annual cost of subscribe to Twene Jonas TV. Said a bear the comment by me, Hunma, can you say? What the comment by me if you now catch us a glass and qua. And go for it warm up when I'm Medina. Kwasiampanin in the sono. Minister, Deputy Minister Kwasiano, so now I know Meredodo. Until I was a man or dear, I know a shipper, and I'm a catch us a crime here. When we have been Amuna and Yamisha Bruni. The Kromukwana bounce and Yansan Faso to Chebibia. The Kromukwana bounce and Yansan Faso to Chebibia, and a man did no traffic, Yamisha Bruni. Charlie, yes, Akufo Addo akwa nyim 14-year-old girl. Moon check him am say no kra. Go force you finish akwa no mark okraku amante. Almost finish no mai nam si o kakra nam dia man na ono wa Gyimii next time ofri mu fia o mabio. Masa muntie mi Kwasiafo no. Yasisa post amamu Akufo Addo nim nyansa wasisa post amamu a mfaso obi ani muso a yatoto V8 amamu a yasisa S gracia sika de mamu dise no every month bi yasisa over 100 million in a chide mamu dise no motitra mokotra parliament wa Gyimii fo nko a yasisa SI certain allowance de mamu the ordinary Ghanaians ekoto abama Akufo Addo teacher fo ye ntuo mu ka nurse fo ntuo mu ka Kwasiafo semanya sika di free because of Akufo Addo Gyimii because Marco Kreku amante wo Kwasiampanin Ghana nya wo so mfaso bia since I do betina so 2020 ade papa ben waye a obetimi aka se meba 2020 this is the changes amedi aba the creative art industry the tourism industry ade na metimi point say this is what I have created, this is my creation woni bi wo ho Kwasia bi ba Akufo Addo Gyimii no diskana ma na wudi se na di free na me catch say kwa bia wa bia wa we Nyamisha obi bia so tie no kwa enko diskana na metan radio so nkika nkwasi asem because nobody is bigger than the truth. Nyamisha obi bia so tie no kwa na me catch say kwa bia wa bia wa we abrofo ma no so wan kono ni ari Nyamisha obi bia akwan bia wa bia wa we have na mu na me catch say na me na na mu my me V8 na nam me bi mo no na say catch say my me driver ni na dinti me kan ne si wono me bi mo no empower competition ene si wono me bi mo no ne si wono me bi mo no ne si wono me da V8 my twisa so many months we koba enye feeder mfuturo ni ha wasisa bibini abo ni nyina no de abeye kronum wasisa bibini abo no hwefam bibini abo no de abe cement ni krom me V8 na si wono de am say you be the ade empower competition ame ga cho se kwa bia wa bia wa we Nyamisha obi bia zo betie mon confirm me Akufo Addo nti wakwanyima akura 14 years Akufo Addo wakwanyima generation akura 14 years the generation na me catch us every 1 minute bia ban ba se na Nyamisha obi bia zo tie no kwa na fire service for so na mu ambo adwuma 24/7 Akufo Addo se wanyima akura ma Akufo ha me say na Akufo Addo anyima akura 14 years won't yana I'm saying no, hell no, this is impossible. Say no credit any Akufo Addo or mental problem. Listen, it's not a joke anymore. Now or mental problem because Akufo Addo no onya mental problem no because obi a o yet sika so ye bre o man nyo hia man no aba no watimi ase kuro no o kura de ama o mo ani yet sika so ye bre no kura no o mama mu no kura mfa so aba so a chenwa na me ka cho say Kinsley Victor say it is what it is, man. Na me ka say obi adwuma so be make sure say ade na ye mapenu ababe hwie wababe yi no de rubber foforo asem bola bia wa bia ye obi adwuma enti ye tisika so hye ebre no o bai wa magana fo bre kura che
tell me na NDC for Kwasiampanin. So now I'm telling you the truth. Minim say MPP for ando do na Gyimii. The American nyina be say no ma sofo asi o mani mu ye cho. And Twene Jonas dim pani for atem ade asem bebrebe amaka nyina wante ba akokura o. Apart from atem na amedi ye no nkwa no beti ye ensem bebrebe ameka no onte ba akokura de obeti ansem si Akufo Addo ti pase na Akufo Addo anim se ka etia every 1 minute bi aban wa asenam de obeti ansem si Akufo Addo woye Kwasiampanin no nkwa no beti free coffee warm up na ni twago we free coffee warm up plus free driving warm up you see ameka no ese me employed driver ni onya say me bread because you see me to kwan ba na me say the warm up ne ba me ba na me body ni nyina start here me ya so first no excavator na Akufo Addo Gyimii 41 do need the solve the problem kwan an unya na odi Gyimii wa twajatu ai ra for 2020 na test ye na mu no obo adwuma forever nyame sure bibia so tie no kwa Canada man time or say are you sure that Akufo Addo is or nipa there Akufo Addo na so watimi anyim 14 year there I was say entempa mo be fa no mental health or dementia fa no Ken Nti Otu or say finally just came from Miami. All right, sound. Shout out to Ken Obianko Twene Jonas TV non subscribe every 1 minute to be a Bible number. Kwa bia wa bia we Monday no traffic. Nyame sha broni. Samiro ko afuo mu a traffic aba place bibini nkokro no Gyimii ese kraman ba. Ekro mu akwa bia wa bia wa we. Asisa bibini abo na be ka akwan ama me V8 ma Yusuf V8 be ka akoba pa egua obeka se ka na fe ni ye free ye free adakam ye free box na me ka cho se kwa bia wa bia wa we nyame sha broni V8 no ma Yusuf atwa jani atwa enye free da asem me kra ni ade wa bobi kro ma be da V8 Ukrom yene kura nya bi mun tanda kopim tamu be wu free as I'm telling you the truth empower and competition This Akufo Addo anyim 14 years old dia say mo ye na mutu ni free akonya no so mumpe nipa we responsible na di kura ya to abakura wi anisa munya no fa ni Gyimii ni nam so sa ye to aba ni yi na free so no Gyimii dodo sa nipa we ye tisika so so ye bre oman nye ohia man ye ba be ye oman ni ye ye be ye kuro ni ye ye de dollar na be call 1 ye di we be ye sei ni nyina wa feli petrol ye be teso oba brochi petrol $3 ye adwuma 1 hour je $30 na top petrol $3 1 hour sikat me fele o ka 1 hour sika enti be den wo hu hia wo wiase da na mo de petrol ni etufiri ukrom wa Gyimii ese kraman batoa na otumi ekoka se Ukraine tokwa aba na abo anya no ya na ntokwa ba omukro mo mampanyini ni mnyansa cha Africa mampanyi bia se Ghana na sa de we si ya nkasa mi no maku Akufo Addo dada kwasia we koma kunna dada ohu nyansa me kache from day 1 mu ye dede na ombekwa ku om na mkache se broni ti se bibini o ono woni mnyansa ti se de wo ni mnyansa na anti nipa no ewiase nyansa ne control anya me wa ahoden na me wowe atutura sem ni tukututu Gyimii kwa nyansa ene ye bibia o wiase anti me kache o se wo pa omu nyina kuronum more than 6 months ombeku omo but omunsu beku omo ba ne pa because kroni ya ne dia ti ono obesu mu fidie akumu ajimu fidie ni nyina I'm telling you me be ka sa asem we from day 1 say bibini kwa na Gyimii oriase Gaddafi omko da no mkodru ye na no mkuno I'm telling you every 1 minute we are my vasinam Gaddafi 15 minutes kwa man mkuno Jabab Eriko I say bro I want you to run I want to run from the village. I'm a civil engineer. Please get me work over there. All right, I'll work on that for you. Obianko Twene Jonas TV non subscribe. Ababrochi, I say Obiamo ni sam mabroni. Kura wu free mo. O kwaje bosi ayesi interest rate ye 2%. Hey! 2% mete Ghana interest rate 23%. Bank for be dada o bra 18%. Ube wie yes 23%. Kwaya Monday no traffic. Enti bede na nipa yeye bibini Gyimii ese kraman ba. U kwaje bank bosia interest rate 23%. Misi on bet dada Bank of Ghana kura be dada 18%. Uwie no now nam 23-25%. Can
enti otu ase beggars nyame show bibia America nyina dia ma park me fie tina si kwan no obi atime de masa police won kura dura na omo hwe me omo salute me asia nipa do se de betime ada V8 nyame show bibia so te obi wa unsubscribe bibia me mo di ni ade na wo kwaji loan no kura nya se etse Ghana bill wale GH o se glass nkwan Ghana yesi o fa fie pipes bra fa manipa mesensan sorry confession ko sorry ko nam say nam this kind of journey am say we don't care nam say hey obi amo ne se mabroni kwasiafo ma chichira temu da manipa ma emwa be wale GH o say God bless you now Mark Okraku amante Kwasiampanin wo me ye adwuma papa sei ama oman no na wo ado biba wo ya kromfo na akromfo afa ti woni nti akromfo ne suma se beka kwasiasem e che Ghana fo na wo Gyimii wa yo tia wa pantan se ayi kwakuo wo abranti a wunyini nuru ba bi abone nti wuti nyina start food ni kwasia biba boni ahodo mentofo man nyina onyinyima omu nyina ahia wode nkwasia jeje saati wo kwasia jeje be da onim wo enwum tofo ade ohu kobo omu nyina de kokwasa I'm managing you no kumam career nyina achi ame na omu nyum de pa me say ohene ba kusi ne nyum de odo be nie ohene ba kusi nyum no odo kaini so do we nyina ina beat no kura start ya agwa we ben ohene ma kusi pe no dum ohene ma kusi ja odundum amu nyina career killer oye career mi so on de obe wa career be wu ado we ma ko fan so my creative art minister Kwasiafo se mu nyina we have the men mu nyina kromfo nko men ben amwo Kwasia biba obedi efiewura achi efiewura entertain obia heavy na mu na hwe no kawe oh man change oh ye kawe efa ayarefo wow nan yo ye bia sorry fie be gina kwa na fro ni free ayaban dia oh ashimiyo ena nsuo nso se ja bito wa ha 5 service oba no ma type nsuo everywhere nsuo ne ombuni nsuo ne ombuni free every 1 minute bia so aban ma senam efiewura bo anwumre se pe no bia di America TV3 di ama TV3 agunu no efiewura bo anwumre se pe no bia di America ko pe efiewura he na efiewura tie so many people ka I'm telling you the truth. It was a nice program. Tina tells greetings from the wise visionary leaders country Germany. All right, shout out to Germany for now. Everyone minute to be about Germany now. Some baho, some babesra appear frani duku to. Me ba say appear frani duku to a power for money be reserved mama. I be before my crap be one reserve mama. I'm sure be as obedient. Eric, sorry. I say God bless you, bro. God bless you. I'm see a few it's just so many people ka. And I quite the Kwasa selfish ni Gyimii sa ever say a few adwuma no. When never go a few I'm telling you. Say Tina tell say the system is working 24/7 here in Germany. I know catch no system ni ya bibi ni kwa na Gyimii owi ase. Anu kwa ni nipa wo gold, owo timber, owo bauxite, ewo ayi coal no owo mfuturo, owo bibia mpanifo ni nyina emmoa. Diskani na abagiji V8. No aboa ya okotena pale ayi FM so di matemi. Sa amate Kwasia yi order V8 free Kwasia bi sa no. Ayi mark onye hwe Ghana nya ne so mfa so Kwasia bi ba sa no. Eno ono ntiwo de keka Kwasia sem. Meme ni Ghana sika ono di Ghana sika se no kwa. Na wanya mmoa bi amomo se support no. Gyimii fo asefo. Be wale GH was fire them all. Oma Gyimii do masa. Nyame show bibi obi anko Twene Jonas TV no nko subscribe. Me ni Ghana sika bia o. Me be ka no kura chiro na mkom ba bi because ya bre o kuro no obo obi kuro no aye ni e po acho beji $100,000. Be ba Ghana sika ma ni me dodo. Ebro 7 billion. Beji ni free loan. Ni ama 2% every 1 minute bia ba ba sinam. Yeah, power chow. Oh. Hey. Why we know you gavs? But from Nyamisha Bruni. Can inti Otuase? We got a beautiful guest here in Harlem for you. All right, Harlem. Shout out to New York.
all New Yorkers watching Twene Jonas right now. Helen, for I see you, man. Helen, dear, when you remember, get me the beautiful girls. I'll come and what's up, man? Me will be more, me will Rolls Royce, me will Bugatti, me will Lamborghini. Messi so magum. I'm your mama. Okay, fine. Let me show you something real quick. I'm gonna catch yourself. Find me a be one way. And one I know Gyimii say me can't boy $1 million. You know. I'm sure I'm saying yes, talk about preaching. But Gyimii can't mean something and not you. Men kwa me nyatwe me say obi obeba bie me da. Men kwa me say na bie no. Men kwa me say abie. I'm catch yourself. Kwan bia wa bia one way. I'm every 1 minute to be a my house na. Me V8 in this one me bi mo no. Listen, me ba tia mo John. Eti o car ni siwa me yes obi bedi matam meka mu nyina mo enkurasefo. Enso ente sa. I was say musua de aha no. The same car but every 1 minute to be a viral cinema. But it be $500,000, it be $100,000, it be so full to the extent that it be $60,000. But it be ne boy, but it's why you look the same thing. Until I when it's a becase, and two months and not John be that down at Twene Jonas a buana car, ne buon lose a misram, and class of one in a mamma chamo. We crown, we customize, Michelle that coin, and on my mamma in Tia double empower suspensions. The Americano quadratic charger. What you are saying? A beer horsepower crano. Over 1,500 horsepower. The whole world can be anyway. See road a bit empower nako. Say minyatinam say kimanaka na tenase. Na me activate Sports Plus. Na me activate ya. Entina mekano M1 Gugu Toyota Corolla V8 mini Toyota I Lexus Kwasiaka no mun say muni pa me da empower Rolls Royce ne any BMW na carbon no my car na man and I made them na me use to feel Ghana ni o se Twene Jonas da bonten upon twan cam na ne hwe ko be secret me to be 20 me ba ma me nya ma me website na mo hwe de o de ma me ko BMW USA what do you say? All right, I got you. See, I'm fine. Say, your man say me ba beto. Mami me my dream. Say be ya omo ma Gyimii na ombe jai Gyimii nya sa obi abedi matem. Ma ba BMW USA no. Wa wona meche no. Wa wona meche nti say be ya me man say mpese me toka. Me fan say mpese me toka. We me nko ho internet kura no no. Be pese wo dem fan say mpese me to S5 ahun. We me de me share that come omo ye mam. Enti be to S5 no amamia so no endi enti mamia S5 so no na o ma kire me say S5 no ye wo de ne bo status ahiafo de $70,000 we kura Ghana ni bia ni bi da ho ahiafo de no no what dey say eno ye S5 me de ne friend M power enti we ne just ordinary ahiafo de and status saying $70,000 and we are beginning brony ya de na what the ne bo food and a dikan or ya advertisement or dikan de ne bo no edikan because opese attract you bia na obia behwe nti ba nsin ya kire omu say opede ye papa the quality the dwane the ye bibia eno so ahiafo de wo eno mu no start bia $100,000 ti dia me kire no nkurasefo no tie siwa ni nyina ya de kro but difference wom what they say body no maybe we say body no opa afaka behwim say gran emmoa won we me chia no enti me kire ade enti ahiafo de ani nie enti owie waba no ne asan kire osan ahiafo de foforo nso nie $60,000 600 ani asan kire osan another ahiafo de $62,900 ansen asan kire de another ahiafo de $63,000 ansen a wawie no yasa be kire o ahiafo de ba akwa average people $82,800 ansen na eno no ye ansen ya be kire almighty M me de ani bi no me de ani bi ni o what dey say S5M ansen ya kire eno enti ya kire eno start saying $100,000 600 enti ya kire eno awie no your friend base model enti ya kire eno awie no ni aba be kire say build enti waba no wawie no ni abekire ose dey we no hwe inimu no
where Jedi here for the ash in base model and to about where you know no about build and to abano near the ababe tour near Chelsea started what you say started building and to the more now build the corner na price ni increase the American what you say and to na price ni increase nti ya bɛkyerɛ seat ni nyinaa seat type apɛ nti o build the corner den na increase say see how who say na bua who say $110 na increase every 1 minute bi aban ba se na mu o corner den na increase now o connect and before say won coming out with the car no na bia wa do $700,000 o build the corner den na increase see how who say 101 o build the corner we cry here for the o build the corner den na increase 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 enti o build the corner increase o build the corner increase enti one say we do 115 o build the corner den na increase wa hu ya meche no enti wu wie no wa hu enti ya ba kire o hwan ke ya ba kire driving assistant enti wunim ahiafo de no mpo ho mame miye ma adwem se be ya obi ankoye mistake mi eni natem ahiafo ka na eye meme de ni bi competition no no won ni ameche no no nti wa ya yesu ni nyina ya twere gu ha power ba bi abefa bia ne bo ho power what you say competition nti wa wie no ne ya bebi sa o say and to affiliate and we na free adru be $500,000 no ni nyina e basico normal frɛ say okay your horsepower e betimi dia gum any charges e betimi dia gum a car ni si road a ka bia ni wiase e betimi asa ne ho uwo sika na yes eno ba ku ye $300,000 ba ku ye $200,000 nti uye be bisa oni nyina enti ya wie no enti ube choose all the luxury specs be wie no na ka ni na $1.2 million nti esiwa ene ahiafo de na ye $80,000 ni nyina ye pe wa hu ni amechira no but esi roader ana wudi nya accident na hu difference enti mesira mo mma nye channel so mo bia nye Kwasiade esa obia beka mu nyina ma Gyimii because Ghana no the obroni ayusu ato atwene na enkwa na ba afuo mu e na mo frɛ no car mo no the obroni ayusu ato atwene me kwa ne ma ye tie rubber ye yi amame no ma bisa me se car no tie no opɛ de car no ye mpompe tie da tie ne nweda opɛ de tie no wa utimi pompe o mo fa che me network ne ye rough mo pɛ me nsa komia ba bi ma tie network ne ye rough anti opɛ tie no de untimi enweda de wa timi pompe o computer no so car no and now opɛ de hen anti once you select all these features then they give you date and time no ma deliver car na bre wo fie car no ma deliver car na bre wo hen wo fie muntie miye ye de car na ahye de ye de ahye machine mu ni abeyi e wo gate no ni abeyi ama sa na kurom ate nyansan ye adwuma ha yo nantem ko ba bi na car ni sisi wo dada na wo don sa akosi so mu we na mepe eno ye de ahiafo eto ti se de mema yusu amemba me de akoto atwene ba bi so obi mfa no ana se obi nton no eno no de ahiafo lie eno no ye friend home use you obi ayusu a ompe no ena wo koto de ya ne ye fine but wo pe brand new tier Robert said ya meto no na eye sa na me no ti me wie no me ka ni si wo na se ba Kwasia bi to no Gyimii a na me ka no omo si o na Twene Jonas dwa nanum oda abonti o ehia ni onye obia no omo ntwa omo ka amra ne ehwe eye Honda Toyota eno metinye obia ne obetime twa empower abada empower kura bi ni Ghana ho ka me pe me ma am kotenam ma hwa ti to me o say ere so ade no ahwe comfortability the qualityness the premium Rolls Royce kwa ma me donya me Rolls Royce for se masa we dey e Rolls Royce. Anyway, let's get back to this. Eti Okraku Amante Okraku Mark Mante Kwasiampanin Okwatina
ai radio no so a kadia achievement a waye ene post na di ama no de uba beye ama Ghana for sika na udi ni free no esgrashia ne ho ahwan na udi no se sika na unya ni free di no kan me tweme ho pe na lock o me nkwa me nsa na bie don't get me wrong me nsa nkwa na bie no wali ase ana metimi aye na style bi metimi aye na style bi ama metimi aye na style bi na no anka se bie ba bia metimi aye na style bi e bia man se me wo ayiwo ma me wo akra wo ma metimi aye na style bi ana me wo ayiwo ma metimi amiamia me phone no se na me phone ni control ebe control ayi mirrors ni nyina wa de radio won say mirrors ni kwafom ebe control bibia a control wiamu de ni nyina a control bibia me phone na me de warm up na na yo eno aba bie ba bia me phone now ene control ba bia e control wiamu nyina e control wiamu nyina e control ba bia me phone now me track an mo remember say me tra mo me remember say me tra mo me phone now me dey warm up na dey kon me say me phone na me spark car no and before say me main ba bia car ni si no empower no me phone na control no me phone me wa cry bi na me pese I'm competition phone now me dey here now and dey control car no me phone na me drive car no e ma car no eno a me ko park o ba bia me pe e wo dem fa say mini ho na say abia camera se twa ho ahia o camera se nkwanti se mini ho na obi ba ho a eno a alert me on phone so obi abaka no enti eno a be den e be yi bibia a kire me na fe no de me pese car no ye me pese move a eno a betimi a move eno a move ya we bi mo no Bimo I'm going to just a way. I'm sure we are doing empower, competition. Anti Marco Krakuamante Adia Pesa Oyano Brana be catch Ghana for say, oh, this is what I want to do for Ghanaians. Once there be a quality premium seat in soon as sim. And I had here law kunini men san kwan bi ole he so force me dancing e paja na se bi no he mensa etachi ase kim ebe bi he mensa so mu enu ma he ole he once apaja mensa san tachi ase kim ebe loko once loko mensa bi ebe sa loko eti utie eti se mensa esom se ya ebe loko anse eno a start etutum hwe mensa na kram keke no eno a be close windows ni nyina onse he wo de hade o mensa we be bie windows no wo de hade enti mensa na abie wo hade wo de hade we mensa ka no mo mensa na eden ene control ba bia no mensa keke no ene control ba bia no ade ai ga just have na mu na we no kwa bia wa we na car we supra ene save enti features am wo car no Rolls Royce kwa unya me donya me ai ga just every minute I was na empower, competition, empower. A day. I don't know how many to be I was say yeah, Gyimii technology, empower. I'm coming. Anyway, so it is what it is, man. Anyway, let's get back to business. And Kwasiampanin, Akufo Addo, say what 14 years old. Now, what do generation after generation? Oh, have no hamper, bro, some jam, you do go to my bow. Yeah, bow palm, one there.
next time oba wiase a wonyimi sa bi o nana ena nan kan na ayi Rebecca Akufo Addo yare ana enti Kwasia da ntimi me speech e me clarify ukunu di kura say ye no kura say on ne kodi say wabroni ana say enye no kura ntimi ntimi me press conference enye ho hwe enkwasiafo ena munam kofu ayi aseje ebonsa na no me say ayi dakwel miss Kwasia ya okodi asante hina tami omu ayi mugu kuma so etia me ka ma moti boys na ma motrom hye na Kwasiafo musofu sima nim na ye na ye nana ne otumfo ana otumfo de Twene Jonas ye betwa ni ti Kwasia wu abe Kwasiampanin ti Asante region asase so ya azan say di otumfo atem anopatu anwumre dakwol miss Kwasia we onu kwa di otumfo atem anopa anwumre mantimi anko na sori man koye ne hwe wada so ti wo say Gyimii correction anopatu anwumre di yeye maka cho say san Kwasiafo ni nyina obi agi correction no esisi asori dan na asori ni gunne say kimni e kase e top prot ni asori dan na eya busuanfo na sika ne ko mo enkwa Ghana ni bia ho enkwa asori da enkwa asori mini bia ho ye Kwasia waboka tu agu kwa sia nyansa mo yeye kwa enti san Kwasiafo nyina didi Asante hina temantimi amehwe ti mo bia amfa ni Gyimii emeye dede na Twene Jonas ye betwa ni ti wo de Kwasia wo motrom kankan Kwasiampanin mo bia ma Gyimii sa dakwel mesi Akufo Addo di ni Gyimii aduro na ne ase ne bawunti waduru obe oyede okobonsa Kwasia yesi wakodi se wabroni akọ blackmail se wabroni akọ ye se wabroni se untimi meka ho hwe obi awu abusia dofunu nu waduru obi ayi ase Gyimii kwa Gyimii chese obogosofo akura kowi wansiwo bogosofo a de kromuwofo nyina akoto aba ema no omu kura wi wansiwo sofo na onu aya azanya sika wie no ono na asan di sika ni kopi ni so adia ne bawu efa ho Kwasia ne bawu a ono kwa ne Ghana ni ane bawu da wa Gyimii aye sa adwe no MPP fo ni nyina kura ma Gyimii mabusianfo awu ama Akufo Addo aba oda Kwasiafo ye ka na mujira so mo so a Gyimii fo asefo Kwasiafo ka we nso na di sika kono wo de tuo boba bia enko ti sa me bimo no bulletproof body ni nyina bulletproof o tutuo ko ba bia enko me bimo no sa na ka we nso tie bibia proof accident proof bibia proof se ka ne ko hwe ase eno abesa ndane eno abedi ka leto na vibrate na eno abe stop direct mas sensor o omo de sensor na bobo ma ntwitwa sensor ne kire o sensor na control car ma ntwitwa nche onyansa ye adwuma anopatu anwumre na gba ha no ebi nie ba kunie sensor ne ba kunie esa ebi sa bobo ties na sesa na ebi sa bobo ha na ebi sunie bibini sini ni ya baifo no broni dwene o create software o create technology o chese nyansa ni jadwuma no patwa me donya me bibini kwa na Gyimii na da bia ni ya no ade Kwasia ade na baifo ni abroche da bia me kasa se etia me ka kire obi ansu nyansa broni na okofa ni ya Yesu ba ya onu akotiro ni book ba onfa nto anwa ma obi atieria me kan nya bibini Kwasia bia na ono no se oni book ne kan chen de ono kotiro na de broni ento anwa ma obi a tie Kwasia wu Kwasia biba na no me ka che se be pa che o se stay on pa che ye mfa asori sika hwe asori ma wakan na obi ani obetimi afoso amu apa che ye de asori sika etoto IV8 masofu tenam ye de asori sika toto nsase esisi hotel masofu ye de asori sika etoto ensase sisi asori dan ye mfa asori sika emwa akunafo ni apemfo ni enyankafo wa asori dam ye de asori sika hwesofu ma na mwa ne boji su ye no asatiam Gyimii so amen na mwa na boji su amen emwa no emwa no tie Kwasia wua
mama up to 1 month wa me patch wa sorry no mesa ba so masa me no me bo bi aso ntina me ka kire mo no wa Gyimii bia usua nyansa omo ye dede Twene Jonas da bontin na metima hwe omo nyina amom me koba ba akokura me koba run flat tie ba ku bia $30,000 ye da ka na se no for ni nyina calculate we ebetimi atwia omo nyina ka ama ahwe omo nyina metimi de omo aguabrochi ama omo nsa nya adwuma na me hwe omo nyina ya hiafo ntina omo ye dede se be ya omo bepe kakra mo every 1 minute bia ban was omo nyina ya hiafo nti omo ye dede bedi Twene Jonas atema ma pe kakra mo mato aduane adi me hia obi aka pre tie dia me ka no me hia obi aka pre enti wa Gyimii bia wo be sua nyansa by force. I'm sorry, I'm going to press everyone. Tie dia me ka kira no me hia obi akobo me hia obi aka pre how to kromu anu wanye ye okwasia sorry kwa ya adwuma wana obi $30 sorry kwa ya adwuma na danis kani me ba kromu a na msika dama ekura me kura ndu 2 million and me kura millions of dollars guma council within few years a che miracle me so pa jiskadro ku nipa 5,000 na ma ba ko ba ontra Ghana nyiskadro ku nipa 5,000 na ba ko so metna America no ni minyansa keke oni minyansa keke the oti America be ya say the oku nipa 5,000 at the end of the day sikadro ura no so be say ko una da so tia na wo chiri awu obi anu agi sikadro betimi atobi mo omo gi sikadro ade omtimi to en Kwasiampanin no C300 any Honda and a Toyota Corolla amemeto Rolls Royce Lamborghini Bentley J-Wagon Tesla BMW me toka mepe menye sikadro mi nko obi ada upa gunipa 2,000 wunyeye ti say obi ote heavy because empanifo ni nimnyansa asori dan bia ni ha eye sori kwa ya adwuma na dan skani simple as ABC flow of asesia obeka no krenko a ote adwuma flow of bisa ni say ote Twene Jonas si ote adwuma on kan krenchra asori dan bia ni ha broni okofa ni Yesu ba obi ani mnyansa chan ne ma na kwa adwuma no obi akwa adwuma. I'm telling you the truth. Enti se unim bronsam bi penachina bronsam ni Akufo Addo di onu wo sika obetimi ya bi adwuma no odi di ahye ofu play mu. I'm sorry, that's the truth. Se nkromu afo mpanifo Gyimii na abrofo no kra ho ofeche bibini omo ofe omo akono enso kromu ha mpanifo nkodi omo di sika na bi adwuma wadi ase kromu akra de u kodi kra ntu ahwe o me kra de me sa da bi mo emu kra de me kra de so listen. It is so extremely tremendously easy because I menini ura kan ma me say o ba bi o kan me mia glass ni nyina be dan pure black ti dia me ka kire no me mia ana me pekura me mia o kan me mia o me phone so ma ko privacy glass and once my increase darkness ma mia so na car na ya black metima mia no ma busit no metima mia no. I'm sorry, that's the truth. Metima mia no me pekura mva no ko ba bia o si free ni gate anu abewuram ma mia no mu asa akọ fie eye free akwa wi wa bia one way nyame sha bia so tie no every 1 minute bia man wa se na. It is what it is, man. Chale nyame sha bia so tie no na ka just kwa bia wa bia one way every na mu na we nyame sha bia so tie no Etimutie miye Mark Okraku amante Kwasiampanin. Next time continue FM no so a kandia wo ba beye the vision in which you have think and you want to invent. Me makacho say uni wa Gyimii kra na ni mhia oba asenyansani Ghana mpanifo nyina Gyimii enti wo no obetimi introduce a system a wo de beboa musicians and all the creative art people. One of the system they say sankofo na ugu om career ni na chiame continue ene o Lord Kenya mu nyina wo mo abrabo ye basa ukodum om career no you can, their songs are still there. You can bring a program in which at least be able to nyum bia no ye bet start here afianeka na me ka cho say Patrick Akwa o say bro good afternoon obi anko Twene Jonas TV no subscribe anti without all music no radio ntime run
without music, there's no radio which is going to run. See the America channel. And the also and say, Charlie, Bruni be person moving the car, my blocking into me move median. I make catch us a crime here. I'll be I'm sure we'll be as well. Empowered. Me not now. Engines is so remember say Janumio. Engines is so 24/7. Engines is so 24/7. Or Bruni be person. I mean, FM no. Or person move near the identity. I mean, move through on. Me man a chance na uncle. Ha, quality empower. On one who said me be call reverse. Hey, a bruni cry, nyansa be krania. Some be beneath to us any near ya no of munya Gyimii no. By phobia ni we as kwasia. Metikrom ga matwa bibia a kire bibini. Me de by fo so me. Mo yale on. Obi ansu nyansa Gyimii faso ene owuo ni amane na. I'm telling the truth. Wasia me ale na me de by fo ntimi nyame. Ya munja Gyimii no masa. By phobia ni ba bia wasia. Bibini ye nipa munsu nyansa tse broni pepepe. Broni nyansa nkwa no yusu. Wasia by phobia ni ba bia masa. Am kwasia nkwa. Obi ansu nyansa masa. Empower now is one quality. I'm sure we be as well. America, me Amedia, Maza. Me Chilia, Damre Bibini, Bless Amre Botobia Namwa, Botobia Sona, no to our young Kwasiade. Botobia Yiren or baby crowd. Bibini Brew, I'm sure we be as well. I got just a Kwabia YBI one way. The police are our friend. Police for an Ebano can my block of Kwasiampanin. I'm on fire cry. The police are our friend. Charlie, eti Islam monshano so. By phobia ni wiase. Why? Eti monshano so na mommy anya ne anti Mark Okraku amanti. Ma me nkyere onyansa de ba ko ese wo ye. Ko na kweden kok tena radio no so ukotena ho a se wo de menka se be pama chew next time enkobo midin bio ka kire Ghana fo se wo asia nyansa wo be start a build program ye de betua all the musicians ni nyina aka se be ya omo mebo akokora na omo metena radio so emesresre sika wadi ase as a leader ade a ese wo be ye no no Kwasiampanin one nam ho na wo ba kohwie ni wadwen yo se onye leader ho asia moment aya your deputy minister no e che se we somebody in the mind anti mum build the program without obi music radio ntime nrane anti radio bia what Ghana ho na ono no giscan daniska ni no okay FM ma hwan FM ayi nyina jijim kenoti otuase your name is I didn't catch your hina na BBC. Okay, fine. Every 1 minute be about my sensunam. Until you know, you bought a no radio, so I never radio need to be operating. Until without ammonium, there's no radio. Radio behind you, I'm telling you the truth. Until I know no more, say, Omo Baby Tia advert now. Say advert no, compare no radio station, 5 million. I was say a 1 million, a reserve, a comma. All the musicians and yen create account on every FM station. The American minister Kwasia. The SOSUano no and Twene Jonas asem media me no kre na me kan tu be attack me say I say the wow do tiako refidiem no and I do tiako sum no because obiani also saying no kre. Nobody is bigger than the truth. Until kwa now I then why build that platform no until every year be near the says kana ba betua dey all musicians ka and musician ya bo nyom dodo no una benye sika dodo yentua ne say be ya musician no okọ pension obedidi forever ti dey make kire no ye betua ne kasa be man pension pay okọ musician ne ye ya ame move car no enko ayi kakra musician no because Akufo Addo no wa Gyimii ono no wa fairly Ghana yi okuro Kwasiampanin no ono ani ade papa bia ye ma Ghana ni bia bibini nkwa no wa Gyimii a nipa na be fairly so still omo da so defend Kwasia nipa na ode na ye ma nipa ono abetena so 7 years or ade papa bia nka onye e tira na oba bibia ma ya ma yare on de bibini ansua nyansa minya no masa
Gyimii no and ama o mine ye bre ye any problem ni Gyimii no doso do. The police are from Obadumani ade. Mama move beam on come and him kakra. What they say na me catch you say e kwa bia wa bia one way. Any e kwa na down ni nyina one way ka bia hia ne anko. Heaven na mu na ahwe no. Monday no traffic. So what they say? Power, competition. Asia atena Ghana sa tro kra unya sika na ade afo. Abeduro bi krom no ato V8 dem. Nyame hia obi bia so tie na kra. Enti mesira as enti when command ministers ni nyina wa beba betena me momidi all those say o hwe me. Say o hwe me na osua nyansa no. Ebi. But enko bomidi nkan negative ade bia because emfa moye bibia nyeye because nyansa mfa so che bibia kwan bia wa bia we have na mu na we no kwan bia wa bia wa we nyansa mfa so matu nyansa atwena kofa Gyimii nya bre nko ana Ghana ebre asia hu obi a ono China ni kwasia ni di kro nim tro mugu an kwasiafo mu nyina mako university bia wie school bia ni wi asia mu nko obi enso mugu na Gyimii nko a the whole world mo na mako school kase enso mfa so ba kokura ni ho aba mo so school ni nyina mako atu agu mwa asefo Buena Gyimii nko amo ayi Akufo Addo no kra de na no kra mmobo Kwasiampanin ye ba be ye o man ni ye be NDC fo abese o man no o mama ye bre ye tisika so ye bre o ba Ghana no kra se che tema na NDC fo no teso no Kwasia abes condemn kro ana o mo ayi Ghana fo no so dodo na Gyimii fo nko anti ana o mo boje osi ye na so o mo nyina Gyimii o de ama Ghana fo ayete ze Ghana fo ni nyina Gyimii ni se MPP fo ne doso nti omu nyina so Gyimii sa no ama abekata so te se de Ghana fo nyina na Gyimii utie de America ni sa na ne nakwe MPP fo ni nyina Gyimii cause mama te so pa pressure born pressure mama no no ahu say yes owie sika fa ba bi enye yi owie abi but still what be ye bibi sa na esen ka mo bo Akufo Addo Kwasia no so pressure so ono edu ono no ne de no so de mo Gyimii ana muti ona na oye adwuma na covid ya na intokwa Kwasia biba chale me de empower na ehye kwa na mu ababi akwa bia wa we me de empower na ehye kwa na mu ababi na se wo map na su why em competition me de sha ababi ti amu ye dede o Twene Jonas da bonti ko Twene Jonas yo ne nkrata ni ade no me feel che amu nyina me feel che amu nyina I'm telling you the truth me feel che amu nyina me feel American che omu how does che me me feel American che amu na me just come here we have na mu na we no ya me sure bibia abrofo no class ro me omu hu me am say chale empower na me mia ate asia ono broni no class hey chale empower na akwa ni damo ka me kwa me lock no me twe me ho pe na no aloko ono ani me na me ka cho say heaven na mu na we o before from ba o tenam said the ens pack da me donya me opa ye dan ens pack competition NSC one eti da bia me ba me si o me car no me driver ni timi o me se me boa ena de mayi na di ntimi ya na me de ma de nam Arika zonto o say bimo tell them oh am catch us abrofo man so akono ni ade o mo nyina gina joint ha o mo chilo heavy na me catch us glass nko a wa bi atakwa me dam afu mu ya na first na me catch us every joint bi an so ambulance si o ye hwe se obi ka sanity ya ne ya ni akofa no ni ade ni ede no ko ambulance ni siwa nipa team doctors team nurse for team 24/7 make sure say so obi frɛ o mantamu ase ni tia ne ya wow ni akofa no every joint bia we say asori o the asori ye no da min twankyere bibi ni obeka meboa Presbyterian bi so obi o wa brokyere bia asori bia wo krom ha bibi nipa nkotena onye kari baba hospital and Presbyterian, New York Presbyterian Emergency Medical Service. What you say? New York Presbyterian. I me catch us a glass in kwa. Every na mu na hwe nya me hia broni. Ni krom nkwa na aba hu se nyansa mfa so so che bibia. Enti mako kra ku amante si anyansa
Emejina kwa na me catch say heaven na mu na ahwe no. Emetra nkan Kwasia asem bi o hu tantan Kwasia. Koshini adidi nkofu ma. Wono wa ya abortion be ono me se mentor fo nyina na omo talent. Akwa we nkwa ba lock na edum omo nyina Andy say no you good and o he samre o tonbo de o edwabim. And I praise samre o hedan o tonbo flow to okwa ho ba bi. Na me catch say heaven na mu na ahwe nipa na di akonya ba pipa bi antofo. See samre Kwasia bi anyem no ne na wo ba dia ho. Omo nyina career nyina dunum. And I'm telling the truth. I know when you know when you're about to talk to you. Why not your monka? And so yes, the TV3 akwa in the balok say bibi anti Akufo Addo no ono e musuo ba until the balok abe frafra bibia na onye musuo ba ubekwa akwanyem 14 years old. Onye musuo ba ubekwa akodi ahyawoni abra wo akonwa so emere ketwa bi a yedo abetena so 8 years or 4 years a obayire ho aye adwuma pa board abo adwuma ama Ghana fo nyina akire odin aba bukum se why sise Kwame Nkrumah wa be break record na me catch say go fofi o mutitim no glass nko a wa obi atakwa me dam afuo mu obi anu first study heaven na mu na ahwe no obaye adwuma ni abo abaso as a leader no abetra na chimi nko a yetisika so so ye bre yi okro okwati se Nkrumah ba sana sesi abeto ye so ni kwate mpo nti Rebecca ho amane na ohu ana Rebecca wo obi a watia ne kama ne service ma wa me ho me da okwa o me da okwa o ya mane mra New York na me service ma ho pasia bi ba sa okra na mo nyina onye be ma wa ya for Rebecca bra na me service ma ho ade Eric Azon to us watching you from Tema community one side 18. Alright, I got you. Shout out to Tema for you know me chirio. Let me catch you as special so be na bugu ni ade ade. Let me catch you as me see omo si Twene Jonas say breno. Me ho to me cha omo na je say first na me wo driver ni. Enti da bi an me ba me de warm up ne but mu twa me. Wow. But me work as me bebe, don't get me wrong. But we no abe me favorite because we no ya me mere eno atimi twime. What you say eno atimi ne me eno asma activated driving assistance no. Eno atimi drive on ma dakra na de me ko. What you say eno ase me ma glass ni na black say be ya police bi ndi ahu se mada. Kan na de me ko ba bi am de ko bi anti. I say akwadwiro ni nti say me ema eboa me nti na ma abe one of my favorite cars am de drive da bi ya. Na you know safetyness no say crash said dian ube survival and to say other cars na crash anyame ampata o na beti ana ko to dwe hu nyina betiti ni ade ana bibisa we no ewo airbag all around the body and say na how accident proof around all the body na glass ni nyina bulletproof enti empai ebo amenam said ye wo dey fa dade bi ahwem empai on say other cars ni say features ni ti pema glass no create me wa wanim ana bibisa anti ISM save 100% na me use no all the time no safest say me Rolls Royce ne me Lamborghini ne me nyina me Bentley no na me catch us heavy na mu na hwenya me sure bibia so tie no glass nko anti obi say we are tired of them cause subscribe say be the comment ba me body in my video na Ghana ni a omre Akufo Addo amamuo no Kwasia. I'm sorry, that's the truth. Ghana ni a onye dan omre Akufo Addo amamuo oye Kwasia obi kuro mu asese bibini abo ne na nwe a wonam no abrat na so free na met utimi da hokra free enie yo abrofo no hia no mo hia me heavy no mo ado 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 asia me pagu amashe be 10 years asia as a friend my year free shop no atteche no mfuturo remember anu anaju nsuo toy yami shabroni enti me sina obi kuro mutimi da ho atale white enye feeder utimi da form ka kwan ho don't get me wrong ka na sisi wano ka kwan special flowers wo kura bi si bibini dam special flowers yami shabroni enti listen
It's not a joke anymore. Akufo Addo there, me say Obia is disappointed. I just say nipa wa Gyimii. I'm people for him disappointed because this man was the manner what me to radio so ya mo bododo. Oh, yet is so ye bre. Oh, mun so me hwe. Oh, mun Ghana for so me hwe. Oh. Me say Ghana for some petro ne board the 14 cities. Oh, aday mahama ye nipa boni ni amamu boni mahama subanye mahama ya kronfo mo so me hwe na yiba omi anso kwasia no ne wotantan na ni tipa se se bo satem na ase de atwene yamu nso ene na fu ubeka so onyimtafo miensa na na ono so ne wotantan obegina when the fundamentals are weak. The economy will expose you. I'll come and I'm going to establish proper foundation to build the economy, to boost the economy, to bring the dollar from 3 cities to 1 city. To build the economy. And I will post a video now. I say, "Cho, now the CS on him tough for me." Answer, Kwasiabiba. On time, you didn't make-ups and quite me here. All national service personnel are money native into your can you make-ups to see come a buviet, you know, banny make-ups artist for Gumna, Chimin Samira Mohammed. On time, Asia, that crop for any raw brand young hill. A day for any raw brand young hill, Matisse information mania class of floor petro, and for any raw brand. That's ya on time. Oh, there more empathy for any Gyimii. Gyimii ni. Abroni akofa wabuo abasement ni krom nyina abe kronum kama ama abua biba wasesa ma begum say me makogu abrochire o ayi mo amgu parliament nyina ma Gyimii wasa na o cement ni anwea ni nyina gu krom na anti untime nwene ti se nipa na ate wono ayesa abua na me ba begira be se o na me beka bia ma kwasia awo ka se mo bana nti wono na Ghana for no so amunyina ma Gyimii no mo kra me hu obi amasa wa Gyimii anya obi na Gyimii nti once I make a chance MPP for nyina Gyimii no ama konka ayese Ghana for nyina na Gyimii Alikon watching you from Dunkwa Ofin fire them Gyimii ne do so do me guso ame fire mo shout out to Dunkwa Ofin for nyina I say omunyina anti MPP for nyina Gyimii no mo so do so pa no over 6 million people no omunyina Gyimii ama akata Ghana no so amanese Ghana fo nyina Gyimii nti Akufo Addo no aba abaji yi okro wa ba abaji ayi COVID-19 sika waje di tax ahodo was or the COVID-19 tax aba waje 1% tax waje 2 years agigi airport $150 wodini nyina still no mo da so support no nti ama wo so mo nyina Gyimii dia ene ma mfa yi levi mra na yemfa mewie o mo nka ho ye se kuro no yen wie sika ni nyina because o se o discount ba besisi 11 hospital o mo kofie kura o ba bia obi anim Ghana fo nyina anim say wa agenda 111 hospital ye je covid sika dia kwa obi ansi hospital bia o mo obi anim Ghana ni bia anim nyam na meka kire o so wa na meche no enti say on si hospital bia na say still mo da so support a no hu say yes enkofo ne yamwa enti ene manfa yi la bi mra na medada o mo se me de ba be ye kwan enti ene ma me hye ni kan me twam tro se ma ye kwan a ne tenten be se from Ghana ko America miensa enti wa ye kwan a ne tenten no etia from Ghana to America miensa e de ato Ghana abra no mo se mo ani se go yo na now you are the best so na now enti o mo hu se mu nyina ma Gyimii so on say people for also problem no once say Gyimii for those I say ayi me man say o we nkatie na nkatie ni nyina ye pa na de asai ni nyina nkatie asai ni nyina dosu wo ma na fra na nti fan se nkatie na gu anum nyina ye 20 na nkatie no 20 ni nyina emu 10 ana o de emu ye friends say 12 ni nyina asai na 8 pe na ya untimi nkatie ni taste da I mean abonum nyina be enyo because nkatie ni sa na Ghana na sisi akwe MPP fo nyina Gyimii no mu defendant tronti ama ayese Ghana fo nyina Gyimii enti wo yehwe a enyeye enti obi antimi meka no radio so ayi Akufo Addo e de oman sika e de ehya fo play meanwhile say sika betimi solve oman problem 1 hour be $18,000 na $18,000 no
Bigate kura anya sa Gyimii sem no America kura na obo wiase nyina abosia no omuma mpanyini nam hasi ono anetwi ne ho or ko ba bi out helicopter. I'm telling you the truth for Thierry American helicopter no hanya enuru $3,000 kura eno na kromu ha mpanyini tim or the helicopter na eko eno kura dodo na ono anetwi ne ho enti so ono no ahun se munyina ma Gyimii sa ade a ene sa na tie dia ma me se kuro no. Remember say obi e ba obe pesika command on na busianfo enti omo nyina wiewia sika ni nyina de ko enti kuro no opa mi entu ne ya sika wa wia no obi ani ho be kwa bisan say sika bebre ba be wia e wo he mama e be tra so wia sika ni nyina ma your friends your friends akokura friends Kwasia Ibrahim Mahamai why na akwache no why na akobisa ze esi NDC fo akom de omo a omo pantan nyina yi NDC fo omo bre nyina yi omo dani akromfo ni tutumbotomfo nam kejeti ane dansoman ne sekwi sa NDC fo yi mahama abehwe ba akokura dabi sa be pe na MBB fo no so omo be ya sa ye mobochina MBB fo ni nyina come start ade om because kenovoya tesikana wa wi ano onfa miraw omne be tutofie wa brochi am mabusi anya bibini kura na ese kraman ya enka me hu bi da so me wia me krom sika na me dia ko obi krom agoto tofie ho wa Gyimii me se wa Gyimii a te broni krama yo ebi ni wiase yo ebi hu se krom ha ni ato asi o koti o wia krom ha sika dia kwa Africa da ebi nsi da ebi nsi wo wiase da ebi nsi da eye 1000% impossible. Every 1 minute be a Bible sinenam. Obi adwene ne krom first. Etim catch us say sa ntokwa na eba ye na na mu yede de o na Russia de omu de wiase nyina omu na ye hwan omu ho ode chen obi am catch us a joke. Say omu de ba Africa for so dia come ji krom 2 days. Ba ye broni to broni ne de obi adwene ne krom first. Obe e makura ne be fatuo akogina gate na no. Oka so am ti say bibini a ayi oba be ba betena oba be bibi adi so akwadi kote no akwaji obi kunu tresi bo ache mo kwatidiefu amezi ba da bia Gyimii kwa social media bra be krom a emme design software emma bie companies odi ajama yare o ye kire nkura ne say munyire mo ho nye creative sa na broni che bibini so aka che ne ba se onko kan broni book a watchro ayi Ezekiel pass here Jacob pass here ayi ye we are say ayi yesu ni na siafo to fa ha broni so kire ne ma how to make money, how to make $5,000 a day. And a broni kire ne ba I'm telling you some kind of crunch na no mo dada mo masa obi ansu anyansa broni kire ne ma how to create jobs, how to make thousands of dollars a day. I'm telling you as a broni Gyimii edua akofa bibini abo na bia begu ase na osimenti for man na ne manam so ne benti atechem bibini na ye fa free ne krom or what a channel petu anwume left and right enti broni e bia djuma no a che ne ma say mesremo think about how to invest money, how to enu ti on na me ka che o say bibini nko an no wa Gyimii otu wi ase o say broni ye no broni penasem mem onti ono ne nam ho saa onye ye da abrofo man na eba no mu akono kama amen show bibia broni a omblemu say broni ye no bibini a omblemu broni say broni na ye no ko bremi supernatural superstitions o blemu bronsam ade a eni wiase a ade a kraman kurati krom a onyini ade e bi ni wiase se bronsam na ye no afa ne maame so afa ne nua bi so afa chiminku a oba broni dwene kwan ba fa so a obe onu kapro obetimi akọ bank no akwaje bosia no odi aba ba gifie odi aba gifie no odi fie ni nyina ma han no abosume so waje ahanfo no mtitim ni sika no odi tua bosia no ti ria me ka chi no odi tua bosia no enti broni nyansa o ono wote wono onkobo ka bia o sika no odi to fie nya ne dia but odi sika no je no e bia man so oje $1 million a odi mu $700,000 akoto fie no odi ama han no odi omum gum ni sika no e tua fie ne ka na wanyamfa so $300,000
na saa $300 no wasan de akɔgye another fie na ɔde nkofo akogum no ɔgye ho sika na wasa nti onanim bra na ho so no ɔbɛ $2 million no ɛda hɔ a profit nko a wa make still efie no nkofo da so timo mu tue sika ne saa na ɔde tuatua bank fo ne bosia no mom na wasan nti capital na wanya no de akɔbie company wa invest wo company what I say wa bie company no I employ huge sum of people no mo ya adwuma bibini ono sika na onya ne free kro ode be kwa kodi ahyewofo ma ode be han hotel na nkofo gum bibini Gyimii ese kraman ese ahia na no asore besi wase bronsa mo ye no saa na bibini de ne te bia ne Akufo Addo enya sika a wo se Joe Biden abie 17 million jobs since 2020 besi ne akwa na tena so 2016 besi na Akufo Addo omi adwuma ba akokura Gyimii nko enti bibini ne broni no ehia ete se wo de kraman compare nipa nyansa no bibini Gyimii makuma akupeni nim nyansa abibifo mu nim nyansa so nyina ye omadiye abibifo dodo na Gyimii nko wo sha mire me se anopai obroni dwene kon be fa so asolve problem adani skani odwene se enipa nya ba bi na ma me nkɔgye bosia nkɔ han enkoto fie nkɔ nkogum na menye omuska na me fa ho na ni skani enipa mfa chem enipa ba bi aton omo normal ma me create website na obi abeton ne normal ho a e free na nkofo visit website na me fa advert musu na me na ni skani eno na Amazon akwakoye no I'm telling you eno omo nyina dane eskafo na bibini ti wo Gyimii odwene na ni nua nye because of kwasia bi book odi amana kan na ni nua na eye no na nopa bia ni nua nye o na da bia ni nua nye o na obi ye no enti bibini ensia nyansa listen I'm telling you the truth enti obakrom ha obi ahia ne bia bibini amekasa no asem na kirewo sanso na ba wiase a the whole world nyina Africa nyina nipa ahia omo ya bibifo wiase nyina continent nyina omo ahia omo na eya Africa fo because omo nyina Gyimii bosia na sika na eda ho kwa no eda bank ho kwa Bank of Ghana no nya Akufo Addo dia enye kinofori ataboa ne dia Tony ato abade makogu ti sika na ewo ho nyina Ghana fo na adia Ghana sika na gu Bank of Ghana nya obi adia o politician bia ni wo kapre enti omo sika na omo de cha nya omo sika Akufo Addo sika odi amawa kwasia osi Gyimii la bituma na do Gyimii age atuma Ghana sika na no atambidi amawo kwasia biba enti se sika na egu Bank of Ghana hon aden na won se sama Ghana fo no na won fa 2% interest into so se de krom ha se omaye no se sama Ghana fo no fa me bi adwuma na ahokire mfiri krom sa Gyimii nti bibini bayire taxes so sa the whole world bibini nko akrom ne etua tax kese ehon so na utua tax amfaso obi amaso abrochire broni be uti wakura ne epo a che se baji loan we a bank na osika da ono yes o qualify loan for house, loan for car, loan for near the amount enti omo cheska ni nyina ma krom wofo na fe no omo ye adwuma nti enam so omo nyina ye adwuma na omo tuatua sika nga crack nti wani mra ho so no sika na o chema omo no sika na san ba at the same time wati ohia so wati ahokire so wati krono so wati o house bibini so sua nyansa na Gyimii anopato anwumre ono odwene se obey kuninua o mabosia bank loan no the interest are pay so 28%, 23%, 18%, 15% abuwa biba it's a problem near Gyimii keke the problem near Gyimii keke to bad kroman wa be ye say time I just said you wa Gyimii the American no anye ya kwasi and the fact and when I just say yeah they continue Akufo Addo kura konwan so awunye ye that here because ahano the easiest way to make money America because on penifoni na ni answer so I na meche no police in check no or yeah adwuma check it wow why here no o car no ehun pipa na unu no the take tax ho ama omo ba adwuma forever and ever oduru me car no hwe se ano se bi mo de ma me ntweme onze oduru no de bi show obi dia ho onze de show obi dia ho ana de show obi dia ho o hwe bi mo ne se ma me ntweme o ba de bi ahye ho bi mo empower and competition na me sure bibi azo tie no enti am kwasi ade za police ni bi anyina odo
Toyota bi ankom de ahye won da Kwasia obetumi Toyota bi sia be Gyimii Honda bi ankom de ahye won kura da masa oyare we Toyota ntino de hye won no ami nkotwa mo ayini nkyere Toyota o de be hye won masa sia Ford no de hye won no o de hye won gentleman no kotua Kwasiampanin me da bi mo enti won say bi mo no mo no mo nim say ada say ai governor bi ka ana say eye mayor bi ka ana say eye ai enti omo on few crowds for Gyimii come pe manson bia nya fe no o de ba be hye ho na ai ya ba be friends na ne office number say eni ona o de bi hye ho ama akwa no eni o bagu computer no so de ahye ho ama no simple nya fe ne ya be friend office maza why did you put it there and you know obi oni say here ni bia $20 million in tokada Kasia here ni $1 million da a day come on $50,000 kra here ni bia ni bi na me ka cho say have na mu na ahwanya me shabro ni anti me sra mo bibi ni nsu anyansa me yeram ni masia anti ye problem ano no anti ameka no sika de do ti a mu Gyimii na oni nkrata no kra me ne nkrata mate minfra America ya ngome wa wo bi no o pa fa ka besia ye detective be hye ho me gina de New York City Manhattan fa ka besia bi wa wie wo fa besia ye de be hye ho amu akotua me ni bi me chelia u ade wa wo scanner somebody tie de we kan ti ko pe scanner ja Gyimii no enso fu nsi wa ni na Twene Jonas wa enka who scar you got anything o pa ko to Maybach Fabesia Zisia Maybach $40 million to Maybach and I go to Lamborghini go to Ferrari Besia so be detective be hye ho a day on few kra on few kra so for Gyimii ko kra over me hye ho da oni mi pa kra ne dia e bia ai Joe Biden ba dia ana Donald Trump ba dia asia dem ko peskani ana dia hye ho no I mean can't tell. And a shower white, you know, and you're the shower and white and orange, you know. A shower or cockra, sia. Next time, Fabesio. Okay, it is what it is, man. Me I am the mercy I say. I mean, sure, be as old, you know. Till what was done, when I somebody who $1 million go accounts, man. Automatically, we young crata or crumga. Cause we is canny. Crata, no, you tell me the amount, say, I'm up per se, I'm moving, obey me at the end. Obia obubenyo obi amana hwew o medane kromfo ne nam krom ha o mededa abonten enkoye nkwasiade enti na omo man krata se fa koye adwuma na se wo sika ne dada ene ye se wo hia hwe o mnim se wo kra betimi employ nkofo nti wo hia hu sa na te awon ya meche no sa ayeti se obi free ga na aba no say mi wo sika we me ba be bia adwuma on kran Akufo Addo be so fefe ne se yera bra wo hia hwe bato banana hwea now nam Togo border na no a every 1 minute bia bola kan nam onam Togo border na no a Akufo Addo be dai ni immigration for no mamotrom sheshe no am ba chiwa betna FM say o ya chichi Cote d'Ivoire for ni Togo fo bi ho border na no ho yes ade omu ko omu krom because omu ne kapre ni asese omu border na no ba le omu ba na Dangote na eba oba beji asasi kakraka on kran no asini cement company oya de on wo hia hwe nipa ni sika ne kura no oba una de America kura wani age she fast na bra na bebie na mental tax e kwa bia wa bia wa we have na ti broni ni hu se sika gu account mo say masa monye fast mark wa ne mran tentem no me ya juma okrom aze na ya ne emole om kura se timi ne yom mama ya no kura to so kura jina ne om nchele ntina ya abrofo man na minya bi mi omo free ni ade no abrofo na ne kofo omo ba me nya sa nka minim omo ane kofo omo nua ma ne breme ya no ma bisa I'm going to send my sister to your house tonight. She's going to bring you some food. Since you don't have no family, you don't have anybody to give you food, I'm going to make sure you straight. Me say, I got you. Oh, I'm tired. I don't want to go home. And I'm, you good. You can sleep here. I'm going to sleep here. You can sleep here if you want. And then, when I say, yeah, bro, for my freeness, and I do not have me the head enough. Kenoti, or to say,
building an estate, I will call it glass in Ghana. All right, shout out to all the people who support the truth. Who build the estate now? Memo, $2 million. Then you build some houses for me over there. And these houses, you know, omo subscribers, omo ni baby te, omo busuafo ni baby te, they should go and stay there for free. But omo wo sika de, omo ye adwuma de, they going to pay. Why? Omo ni baby te no, they going to stay there for free. I'm going to give you the money. The answer be start every 1 minute to be a mind boss in them. But I say I'm catch us what you are starting na ye bibi. Because se wo start ye bibia and obi be hu se wa ye bibi no aboa. So on me chen na ati wona obi ada kwasia bi ada e to anwama and selfish interest nti wa catch you say enkoye hwe Monday sorry besi na sorry dem, Tuesday sorry besi wo, Wednesday sorry besi wo, Friday sorry besi wo, Thursday sorry besi wo, Saturday sorry besi wo, Sunday sorry besi wo, Monday san sorry bra ompe oye ni nyina so nya se okoye o ma bibi se fakoto aduane di onu mum na se jiuska say obi yawa. Listen, suanya nsanti akwasi awu anu ma mkogu nyina mo yankwasiafo Gyimii so me na musa diskana koma no. I'm telling you, say the same thing to obi nim ni obofu mu nyina mo yankwasiafo. Sorry for unsa koye bibi bro ni okotwero ni book by ni krom nie. Why na share speakers here tem metim watching the whole country. It's true. That is the truth. So flow of fasisi abisa no. I'm telling you, that's the truth. Kwasia ai omu bua omu kom na di omu ni scam di bedidi. Omu ni scam di bedidi. Ena omu ye dan. Oma ka akire wo say bra na fa bra, fa scan bra. Na omu mfa ntwa aduane ni. Omu fa bi hwe omu ma. Na wa Gyimii nti omu nka nkire say bra de say omu ka say hunhum bi ti ofie a oye Kwasia Twene Jonas hunhum ni fie. Ana omu ama blast omu bebrebe from day one. Omu ni hunhum asante hene kura Kwasiafo omu motrom hyehye a omu di na chi amu from wa konfoi omu be bro nua say ameda so na mo chide wo tie dia me ka kire no Gyimii afi kura na me yeye oh bibi ni si anyansa o asem me kura and I make one say obisi Santana is interview Agrada on subscribe into me money be and we be honest and I make no Agrada onyo bia o me movie producer of Ghana obedi movie achia ne namua no ye brebre koya azan no nye ska best atitwa movie mienu mi ensa be dane producer obedi achia so person ye star am farmer no no eya azan oton ai odada musika gari sa no koto odzam no nye ska be dane movie producer no twa movie bi na movie ne effect wa bi man e hete me na me market bi man ba onu me nya show so be kai me sa Agrada movie no na title ni di ne tender nti e hete wi no a o ya azana nya ska no ye dai otoni obie odiska ni bi ko bie TV no to TV ni di tender TV nti esi ano o ya azana ye ko kan o mo bua Twene Jonas eye nipa boni ni on pese obedani skani nti on pese obekọ Agrada ho akwaji skani bi ano zamu na sisi ano ho no etoro wie no wasan da ne sofo si awu se konfo line no ho ayemre nti o meka obi nim ni obofo mu enti si ano mu no mu amoye victim na ya Gyimii sika eni Agrada ho na nim nyansa ena ho na benefit maka cho say remember say sika na ede o wiase o sika control wiase o obeto aduane a eyeska nti ma aboa bi na ada say money is the root of all evil eye Gyimii keka poverty is the root of all evil poverty tie dia meka kire no Highlander na taxi ya na mu no nyamisha broni patro bo fofofo Toyota Highlander poverty is the root of all evil enti uwo sika na emfa nkomma kwasia bi ofre ne ho mara mana sofo wo so fa ye bibi mo awabrabo tie dia meka fatoka demanse na wawuate no wafa foma bre wonanti nyina papa Gyimii fa bi adwuma oh fa hwe obasku wate na daache obatimi abehwew oh
Emma Kwasia be another so by 40 fan bra no fa chentu na 9 emmantam no asori dan mu akra bia so de. I'm telling you the truth. Ini nyina agina how obetu ni akra no, especially wo nya adaje ko adwuma no agya no ofie da bia obe stubborn because upon school I stubborn children a benant. That doesn't mean akra ni by for bia ni wiase Gyimii so yansa. Nti ukoton jene ko brese sika no emfa nkoma adu bi mfa nkoto kan tramo. Sisi amoni agrada hwana isi ya wasifie nice house ase nya sika ni bitemsan de kosi asori dan si o esi asori dan opa kura amopa mungu na nima se wo ya azan obetimi asori dan na han obi na nipa kuro ne ya azan no na nipa kuro no etua ne ka. It's a business strategy. I'm telling you. Yesu nyiska Yesu bia ni wiase oji hwe obi ani hwa Yesu akwaji ne ka preda. Even Israel for now, yes, you from Bethlehem, Jerusalem, or Mukra Kwajuma. I'm telling you, she can't move the mamuano. Listen, Opiasia Yansa. And Tisano, no Massa Dao. So, Umami Naya, Unsumi, Akufo Addo in Yiba, Mr. Okru, Okru, Naya, Gyimii, Oba Bukrom Noabe, Crow him in free woe. Metra Ghana, Abobo Yakra Mantini and Tobia for Mobia and Yajumama. Aha, made the millions of dollars. V8 Empower. And I'm telling you the truth. And he said, Onunyeska, and what this can say, and you crow my head then in a petrol war, what pay the $50. Kaberenia survival chroma. She said, yeah, Mwana Peja Petrol, dear drew 50 cities. Oh, but Gyimii 1 time, Kwasiabiba, Ojaiba. Oh, but see, Petrol 114, ne boarding, Mahama Yakron for Adi, Umusa Ukrawa, but Damuya Kron for Chen, Kwasiabiba, Gyimii Fuaba, Namuano, what a Ghana for Gyimii almost as a source, Adi, no Biana, Gyimii, Omo Munimian San and North. Gyimii for na conca Adianama, and one Gyimii and Omu Gyimii because Omunim so be a Gyimii to Omon Fahon, or because we yes can I say, Kwasiabiba, I see on my Amodia, and name Kwasiampani. To petrol to say a filling station in Amodia, and I'm on Pnafoni Mabusi and Foni, I'm a boy card, I'm on, and I'm a petrol free. Ghana ni, I don't know, Tigoma or Breno on one and Sanko to petrol. Moi a Gyimii phone crash for crash for everywhere minute to be a my bass in an ammo. I am people phone cry. They want to see a Gyimii on. I mean, Yakrado. Say, the one we see bomb hammer pressure. Pa, even Tracy Watchman Kwasia for Mon can on Miss Bone Crassy for ne Funumbe de Mahama Kodio be there no opposition. Papa no, dead the band one year. Akufo Addo, yes, OD 14 year. No, against every law. Say no grandpa, I say America, Muma Yiba Omia ne dio man penino. Muma Yiba Omia, Kwasiano. Yet a Gyimii Fuano, the fundamental is weak, you know. Kwasiampanin, the economist man, the ye chrono, ye scamano, ye levy, ye ticketing, ye pregnancy, ye BBA, ye feeding program, ye BBA chrono. Scamano, there's a model of mine shining some Cronfuano. At Mark, Okra Kwaman, oh no, Gyimii can't Kwasia, Okra, no, dear men can some crab, you know, Gyimii crab. Kwasia, what dear position at the amount, man, for so many. I met number being come as MBO, build the system, tourism, someone I'm a fetch, I got to turning in our zoo on. Most moon first can't go to Toby Megua. Gyimii zoo, Bakuma saying, Bibia or Biamaseno, tourism attraction, Ghana, beer tourism. I'm going to Coast Mancos, yes, you now, Biamra, baby, I mean, a cast the home now can go for any near Guano. Munkonamco clinic in one and watch mine now, say, Bayaquasia Biamano. Namum to fence work to have been found in Asia. Mum protected the history of Ghana. Moi crash for me, I'm the Messia, I'm the Machi, I'm the basic mania compo. Kwasiafoɔ obi amaye ya medda bi mom zonka o se sha mere medda ba bi a mechelia
and Sabisi Minchena and my Bakodama. And depending here, Yabro, and it does what, sir. Then the pay which is Shano Adia Bachia, about 12 was the A and the Median. Adia Chekram Besadia Bachimi Doyame. Hey, Yabro, Yabro. Ha! Now the car, hey, or phone belly and I am the gym. Ha! Manya stroke Wagana, the Minya view. Ha! Not with the car, come on, Kwasiampanin, 10 million. Na phone belly na yema show plam 2 million Kwasiampanin. Ha! Come on, 2 million. I'm Shabroni. Ha! Ha! And that's one time yo. Wa abra bonyina unim se ani that's one say opese oku menku ho. Na ewiase nya den wate ewiase e de eye mpanifo na Gyimii. Unya chance bedru heaven ma wa wie. I'm telling you. Bibini dia ono ompese ni nua bebante obekasa abruchire de ende memfi omo ompese obeba bi am de ja am kwasiafo umbe Samuel I say things are hard in Afum how Twene Jonas listen to you at the premises of 21st clinic. I got you, man. I know all of that, man. This is why I'm trying to press this MLS leaders so that they do their jobs right, man. You know, I was once like you. I thought the end time has begun because it wasn't so easy, man. I struggle a lot, but with the grace, by the grace, with the grace, by the grace of God and the grace of a white man, I'm now enjoying a life that Kwame Despite will never get to enjoy. Kwaku will never get to enjoy. Akufo Addo can never get to enjoy. Japan can never get to enjoy. Kwasiampanin friend who is can you afumo. Kwasiampanin friend who is can you afumo. Some Jonah can never enjoy. My friend Kwasiampanin friend who is can you. My I'm enjoy. Hey, first no. Na me who say Kwasiampanin come on Toyota Corolla taxi. Toyota the other taxi obi amfo a. Na me ma shim say da benda. And I may wish baby abrochire iskadura na I may daddy dynamics no ready me nyane mi o ma me koso so dai we na dai no dem do nyame ha America don't say God bless America, God bless the United States, man. Why are they our hospital you free na you say kro power chow, please we beg you, please lay here, please we beg you, please bring your hand, please. Where are the Gyimii for check with the brony races? Yambe Tiakawat. Yambe Tiaka. Ghana, Messi painful him near Nakoto in Tabonso. Na Yadina Yama Kwabnania Swanwa, Kwamnania Swa than a corner back than a con. No, Mewu near not from no ocean foot robin. Nama o mami bi running to my near the travel she and ya chima crana berry as or bedeu or Koda hospital so nurse in you say dinner tem menkwana me ha menyam dai matimiana munkamanuntum kura ya wonu mo o bedeu medonyame tinga crana berry as no mami ni da hokro odwene de odo akra no koduru fia obedi nani kura san friend adwuma me kwa entia meka o enya ne fault entia ne ka nya ordinary job o ye nurse ni na katua mani teacher ni na katua nurse ni impost no. I'm telling you the truth. Drum high 1 hour near start tiaka 1 hour every hour ye tiaka ga obi amoni sema broni woni sika kura to bicycle we or delivery 1 hour bia oje $25 per hour delivery to bicycle promo a bicycle no yempele eno anse otiso na de uko enti se Ghana ena eko no onse eko ompele hwe eno anse otiso na eno ade uko yempele nye hwe because bicycle no ye charge anato we nsi we delivery no ko deliver
eno so eno so ogina so sa na de na eko gina so sa na mfanko ye mpele nya hwe charge I have light ye charge free baby anam bia dua bia socket bo charge your phone free tu ko gina akura timi charge ya yefu awatu de ko and whatever it is you want to do, oh, you gonna be high. You gonna be high. You gonna be high regardless. And son, what's that to canon? Ubonso mu musica da. Bonso mu musica da reka koba. Oh! Bonso mu musica da reka koba. Ah, bibini ahoro kanu. 190 free bonso mu rufie no. Na koba no, ehun asan ye ehun aye ti said ye ofri ayi na buy. Dubai is desert so. I'm sorry, that is the truth. Cement ni anwea no so nyina Afri Ghana. Ye pai no say chema nsa bonsu na mpasu aso. Abo no ennegu an. Afri Ghana. That's the truth. Nti kabe na obo to petrol bo fofofo as $3. Me na me yes kanin am to them premium, the most expensive. I no cry $4. The most premium and I'm to go empower no. Come pese can afford to bebem cause min koto $1 million can I mean koto petrol fala $3. I dey imagine me to $4. I know you the most premium. I know me be omo ye here for there. E kopem tema escafo no beto. Enti say scanito for I say here ni to 3. Nti kwan kura no mo ya baby es ye betwa to no ese ye foforo ha ye ntwa to nti se wona wo ska ye obi a ono ni ska sana broni ya de nti sana bibia te nti krom ha bibi tax kura na on pese obetua opa untua but utua ye be say discount nyina abroad interest account nti wona ade America kotua Ghana nko ani kura utua tax na ska no mafadi abrochire kuro bia tax bia betua bia be say ade wade abro friend tax return eye bibini nkwa na ekromfo obetua tax bia patua wiase tax nyina okro num sika no be hye ombefa ni nyina di asa be ka cho say tax no kura utua na nso omo say koje bosia that is bibini nkwa ono nkwa na agimi owiase eye bibini nkwa na agimi owiase that's the truth antimene won sia mabre me di akire amenya kompo because am empanifo na eguo ni nyina di omachi obewu na omnam ho obewu na omna om nyina Gyimii eti ma ko kra Kwamante Kwasiampanin next time we transia let your whatever it is you've done reflect to the people who are interviewing you. What you say they say agree that kwatena say e be interview ya mo kan akwani be definitely okobisa say oya azano e ban say oja e be ye abeti asori. That is what she did and I reflect it ye make a tell no and oba na wa ba be create system we organize a big event now organize sports stadium to sports stadium mo organize every year bia mutua artist good na mo de o mabo tamale abo sunyan abo Cape Coast abebo Accra abebo no matwetua stars ni good money enka om bebi say date by na government e be start ni show no ti dia make a tell no ni nyina in the way of tourism attraction and tourism until you ba until you pese o engage Ghana ma economy ni boost a obetimi afa Kenya artist no afa Nigeria artist wafa Togo wafa ntia bema escafo o kro no nyina pese ombe eko etukwan ko hwe Ghana no omu nyina be pick that date no ma be buku take it o ma beto text na omu nim say every year my annual event every year be a Ghana government ebo show Kwasiapa or the Nigeria for musicians ba or the South Africa musicians ba and to be say the tourist attractions be book ronum tourism be create job opportunities monunity say nipa monunity be creative be creative let the creativity spark in your brains nya da bia na yes career and the Gyimii be creative be innovative be thinking, be a thinking leader, be a visionary leader. That is what we call leadership. And there be a metin our pescaria, there be a choir mefaso Gyimii Matax, there be a choir mefaso assisa pressure Kogu Ghana for us. No, that is not a leader. That is not a leader. Leader lead the people.
And if you are not leading the people but creating the people problems, then you are worse. You are more than the people leader. Your main priority and your main focus is to solve problems. That's it. So all this I'm telling you is a form of solving problems. So it will boost. And at least more year upcoming for they start the show. So indirectly you are promoting them. And this show's supposed to be on national television. Man, and you're gonna get sponsorships. All the companies, big companies are gonna want to put their advertisement on this program and this show, and indirectly you're gonna make money for the state, and at the same time creating jobs for the people, the youth, and etc. Man, I'm telling you the truth. Alikon, I say, you got too much sense in your small head. Listen, thank you. I really appreciate, man. Now me gana na media en ka brofu be ba bejibosia. Me donya me. Brofu be ba bejibosia. Obuasi kroni nyina, dunka kroni nyina. Obuasi kroni nyina, mansu kroni nyina amaje. Askaveta Akufo Addo shini nyina me sane lai. Emirafo nyina be su askaveta twi. Me donyame obi abeji pay. Everybody's going to be paid minimum 50 million every month. Ye ko to God no. Asiasem akwa. Ye ko to yade. Asiasem. Sahwifo ne ayifo ni nyina so ye nyina ye ko forest obi ekosua do matwa. Ye be pan nua na guo. E bie government timber factory. Ufri ukrom so many hwan ufri country biam England hwan open ya beto free Ghana ban ho ye ma broni bi ama no no anko han drama operators for mkoguo entwiti man nkom krom. No, hell no. Ye nyina ye kokoko no ye kokoko na se akobo koko ye be bie company kasia pa ye be ye ya chocolate o Ghana ho. Until obi ope cocoa bia, before we give you the raw cocoa, you have to buy the processed chocolate. We don't have no raw cocoa for you anymore. Meaning say ukro udia cocoa enye. And the only way our beji cocoa be is beto Ghana chocolate. It's in a form of job creation, man. Until you have no option than to come by way omugwa bia ni ofo bia ho omadwen om say skaria. But listen, unye skaria dey na be opa fanse wo fie 100 o Ghana o ese mu na be da na jo ba ku pe no kra no one bedroom kra untimi nam obeda piece quarter piece and abeda ma ade achi. So what is the necessity of chrono bebrebe no? Gyimii me nya skaria no ma wo se wi ase kra ska nya hwe. Because when you scan bebrebe na who the onye bi osia me wo companies anya fe na me ko to America ko ye obi adwuma me nam ho nkra na ye adwuma na me tu omuka antimeti nya na nti aje se me de me ansem tu ka ko form so ma hwede ye ko me nya hwe bi o eno ansem akọ hwede ye ko enti me rush bi o sika me rush akwan. I got any and everything. Can obi asi yeso be wi asi abeto ka this way beto fie mi ofie more than 50 wa America beto bi wo Ghana nso a Ghana fie kura de ka we nku akura timi to 50 eguo nti me de listen. So this is what I'm trying to say. Ade na umi adwuma na nkofo nyina na ne eskafo na fe man na mu ekroma ultimate park cars we nyina obekokura bi wa kura ne enloko no obi ametu mutepo obi ametu battery because the system have made the people not to steal. System no. Anti mesamo minimum see in appropriate time na me the warm up aba. It is what it is. Me ko so agina mo so a minim so mo nyina hwe me na me catch us every 1 minute bi aban ba sinam. E so mo fa nyansan ni bi. Nyansan fa so see Gyimii. Anti mesamo me yaram ni mo asia na kakra minim say everything's gonna be alright. I know definitely everything's gonna be alright. And it is what it is. Peace out. Me do be bias so abeti no. Kroba so anu share. Say be ya the message will go far. And mo so a Gyimii mo ye where's the boy delivery for ni bi na ekono. Once what bicycle no on pele nya hwe o. It is aduane no de kwa egu bag him. I am pele bicycle. Ni nyina ye electronics.
bibi ni krom nkwan e pele bicycle ebi no de ba no obo bi po mpele hwe e de ne be kosa enti odi ni nkofo ni ane agu bag im nkofo no ma no de komo mpele hwe pele no ho keke ba na ne sisi so keke e de be kosa ye mpele hwe odi bobi po ye mpele hwe sa na tie okrumba bicycle ni nyina charge foforo na e ba no eni ompele hwe omu nyina delivery nti anya fe na nti odi nkofo no ma na eko onse delivery bag no ompele hwe nti omre nya hwe no anse what bicycle no so sa no odi ko 1 hour bia man $25 job creation o ma creating human no o ma sheda creating human prick say na gukroma nti gise nipa wa Gyimii no se onya adwuma nya Eric Azonto I say God bless you chairman me that say also God bless you too Renwanda Junior I say my girlfriend his name is my girlfriend Rwanda also the girlfriend mami ana your friend or him o the mama used to be ana say na good way of brothership say me used to kakra na masan de amount ya me show bibia so tie no kwe and then go force me nyini ntiminya na mengo enti we oba na da okwa na onye wani da ona o betimi ahwe me ba ma filia timi ahwe ni ye dia betimi ahwe me ba ma o se ma ahwe me ba na amena fili na anya o men kwase ade me create problem ma me a no ati ma homa ni aka ni ye wari ase no ma pe small boy bi wari ase na me show bibi ase o tie no kra na ma pe small girl bi na me ba o ma pa o timi nchen na o su ama boni kotoga kra jan kwase asem ati o yana se emu ya na matima homa ni aka ni ye nyame sha obibia se otie no kre the system is working 24/7 na ma kire no warm up no nti onyini na afi ono atimi da o the warm up ba na akira nam de aba de echi o de ba na I always carry share is carry I o ni aba fa ne breve na ye me hwe so ye collector na me mane me fa small boy bi hye ne ye na small girl bi hye ne ye na on hwe no mame onyini tam oduru tam obekasa na ba begin na odidi machin akra me come companies no so anam de di machin na or hwe mame nti onyini na otimi take over my empire otimi take glass and kwa empire the almighty Twene Jonas companies na matune di Twene Jonas Junior oyo ba akra be friend Twene Jonas Junior jama mo yale eze mi di no reflective akra no so oromarically enti maami a obeba me di akra show yam o ba kai hu se akra ndi no udin ka ho Twene Jonas nkwa na efa di ni nyina bia o ma me ba ko mienu bia na bia me ba ko ama o di udin ato no so the academia mama di nyina anyway it is what it is we are just by the way anyway peace out. And a boy see hard you obi say oyo be ma o wish say oyo ba nko ba ma me di sheni ye man Gyimii no ase jan kwasi akeka no e man kwa na me o mu dili wa ha boys ni dey me the warm up brem say be ya no ma be koyi we e man asem e man message why be ma dey me dey show yam anyway nyame show bibia so tie no credit system is working 24/7 life is good having on it peace out bye.